New Hope Ministry International latsiam nkinglou bammei guayna ta thuanc riu e. Matthew 6 tuang 26 khou kumna hy e: Kauh samhmei nruayna nunc ta tei zauc o. Kauh samhmei nruayna le rampuk khou thau bammei lily puang ta latgiam khang piuna Jisu rui maansei nunc ta lungh katuak mak khang salou e. Nruayna ta sini ringhpouc rui kadatlou e thei, kamaansei nunc ta thu suai makna kamei kadatlou puni e. Aniu duan gay khangna kadan bammei rui lungh katuakmei tiipatlou e. Kauh samhmei nruayna ta aniu zauna, aniu ta ringhpouc rui kadatlou bammei khatni aniu panty thuk ta chakna lung khou, aniu hei thu ringhpouc mikzuat khou nruayna khang suang kungmei nunc e. Mi latsiam rui ringhpouc khou aniu hei kaman kungmei nunc e twmei thay mbu khang meic guayna ta kasulou diu o. Thuanc ku the.